Welcome to my vlog for today's video. Nagkuan ako yana, nagtanom han akon kuan, tanom. Nga igtaranom didi, tag 350 hiya, tag 350. Actually, kanin hiya, semi pine tree. And may pa ko kay para magkamay-ada postura nga dihan gawasan akon sister-in-law. Iya pinaka kuan, gardinay. Actually, kulang pa tiyan upat. Mapalit pa ako maupat nga kuan. Upat ba usa, duha, tulo. Aw, tulo na la ngay-an kay kalaghag kasi hiya duro. Need pa hin tulo. Tulo dida. Naghimo ako hin pinaka garo gardinahay dida. Dida, dinhi ha gawas, kanin hiya. Mga flower. And then, ha sakob, may-ada ko gintanom nga, ha sakob, may-ada ko gintanom nga kuan. Dulaw, okra, and, ano ton? Dulaw, okra, at nahin, ano ngaran ni? Kasi tak mga tanom diya sakob. Nagpahimo ko gihap hin tanuman niya para if ever mag-stay na hiya didi, may-ada niya tatanman bisan ano-ano dat iya tatanmon dida. May-ada ko dulaw. Iton dulaw it hiya didto, dulaw. Tapos didi, dulaw gihap. Sorry la guys, kay magsarang pa, waray pa ko makapanamis kay actually nagkuan kami yana, lumakat. Lumakat kami Tacloban kay material. Ito na ako mga okra. Halag, surok-surok la kay kuan man, di ak maaram magtanom kay kauna ko iton igkukuan hiya, igbubutang ba nga tanan, ano, sa kasasya. Diri ngay-an, kailangan tag-usa-usa la ngay-an. Diba? Tapos, boy! Ano niya? Nga, ini? Ano tiya? Ini iya. Ano lemon? Grass. Lemon. Ano ko ang ganila? Lemon garlic. Ano nga ni? Tanglad. Tanglad. Ay, ito nila. Ayaw pagkuan. Tanglad. Tanglad it iya ngay-an. Nangangalimot na ako kay taga-kuan man ako. Ibangak nga, ibak nga dimension. Ay, tag-asawa na, tag-hinaw-yaw na lat, bisan lat, ano, nga piniskat. Mga matkuan. Ayun. Kasi takkuan, tanglad, dulaw, nga hin okra. Tapos, whatever, may-ada ko sibuyas, gihap dida, pero di pa naturok. Ay, an akon okra, nagkamali ako an akon pagtanom. Kay, inisgan nga niya kanak asawa, kay nasiring niya, di ka kuno maaram ngay-an kuno magtanom. Ta kay, actually, adto nga, adto, kauna ko kasi ginbububulat hiya, ito nga usa ka sachet nga ginpapalit nga tag 90 didto ha Agrivet. Kauna ko ginkukuan la hiya, ginkukuan ba, ginbubutang nga tanan usa ka sachet. Ta kay kuan ngay-an, kailangan ngay-an tag kuan, tag usa-usa. Kailangan ngay-an tag usa-usa. Ginkukuan niya di ngay nga tanan kay kun nga tanan, kairo, madadamo. Tapos, nagtanom, iba la liwat ha gawas. Ha gawas liwat, mga tanaman, tak plano hiton. Kaya nga niya gawas an iya balay, nga iya pinakatanaman. Iba la liwat ito tiya, tak igtatanom. Siya ito nga kuan, amon hiya. Kumatak hin hiya, kumatak ko tag 350. Di, kay waray ako, nagtinanom ako anay didi hin kuan, waray man anay tuturo. Di, nag-decide ako hin Magkuan, pumalit na la hin mga daan nga tanom ngani didto ha may Abukay ta ada. May Abukay didto ha may, ito nga kuan. Basta Abukay tiya, Abukay tiya didto. Napapalitan may didto nga papalitan ta mga tanaman. Banta la ako kay para. So, may man kasi nagkukuan an pinakahardinero ada. Nga pwede man kuno, actually, an iya kasi kuan, an iya kasi dinhi. May-ada hinin putos pa nga cellophane nga baga hit kuan ngani, trash bag. So, may man an kuan, an nagbaligya nga pwede man kuno ibutang na la hiya diretso ngada ilarom hit tuna. Tapos bisibsi la kuno. Amo to. Thank you guys for watching. Thank you so much. Bye-bye. Hindi ako na yun. Palit akon.